Sekretaria Estadu Igualdade sei, Sekretaria Estadu Igualdade sei fó tomada de pose ba iha Diretora Nasionál Polítika Igualdade Jéneru husi Sekretaria Estadu ba Igualdade. Tanba ne'e ita-boot sira atu hatene kle'an liután informasaun klaru, mai ita bá akompaña hamutuk iha ami-nia live streaming. Tuirmai, DNB entrega servisu husi Exelentísima Señora Diretora DNPIJ sesante ba Exelentísima Señora DNPIJ foun, no Exelentísima Señora Xefe Departamentu Prevensaun no Kombate da Violénsia Bazeada no Jéneru sesante ba Exelentísima Señora Xefe Departamentu DNPIJ. Tuirmai sasán fó hamutuk, sei realiza mós enkontru de jestores sira. Depois de enkontru, ita bá iha kafé break, snack loraik nian hamutuk, tuirmai ita enserramentu, depois de enserramentu, ita bá. Di'ak, ha'u hanoin ida-ne'e maka introdusaun parte de tuirmai ho respeitu, ha'u diretamente ha'u konvida ba Señora Genoveva atu mai dirije ita-nia orasaun. Por favor. Na'i Santísima Trindade, agradese ba ita-boot ne'ebé ita-boot haree ba ami. Ami husu akompaña ami iha serimónia tempu entrega kargu diretora no xefe de instituisaun CI. Ami husu ita-boot hamate ba sira, atu sira bele hala'o sertifikadu foun ne'e ho di'ak no responsabilidade. Ami harohan ne'e hodi Na'i Jesus Kristu nia naran. Amen. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Sagrado Coração de Jesus. Temos confiança em Di'ak, tuirmai ho respeitu, ha'u konvida kedas ita-nia Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu ba Igualdade atu halo breves palavras ka atu halo favór. Halo favór. Obrigada, MC. Boa tarde ba ita-boot sira hotu. Di'ak, ohin ita hamutuk iha ne'e para hodi bele halo serimónia entrega responsabilidade husi diretora anteriór ba diretora foun no mós halo mós entrega ida entre de xefe departamentu ba iha departamentu prevensaun kombate violénsia bazeada ba jéneru ba fali. Ha'u hanoin, hanesan baibain ha'u ko'alia, hanesan iha ona ha'u-nia prinsípiu katak lideransa kargu xefia ne'ebé maka iha sei foti entre ita-boot sira ne'ebé maka instituisaun nia laran i la foti husi ema liur ka halo, husi liur ne'e. Halo nomea luz ne'e. Halo hanesan Sekretáriu Estadu, hanesan estudada, sempre ko'alia kona-ba destakamentu. Ne'e ha'u konkorda destakamentu, tantu kona destakamentu ita halo, ne'e nu'udar forma ida ita ladún valoriza ita-nia funsionáriu sira ne'ebé instituisaun nia laran. Tanba ita dor kala konsege. Maibé iha instituisaun rekursu iha, iha para hodi atu bele asume kargu sira-ne'e ba ha'u-nia katak ita-boot sira hatene, diretora foun la'ós ema foun, la'ós mai husi instituisaun sira seluk, ka halo destakamentu husi liña ministeriál sira seluk, ka mai husi munisípiu, maibé mai duni husi Sekretáriu Estadu Igualdade, ne'ebé maka nia karreira komesa kedas husi zero hahú iha Sekretáriu Estadu Igualdade, hanesan mós xefe departamentu foun, ne'ebé maka ita iha, ne'e mós nu'udar ema funsionária CI, ba tempu ne'ebé naruk, ne'ebé dedika nia an, nia tempu, no hanesan mós husi SEI. Maibé ne'e mak ha'u hanoin la'ós fó ba sira na'in-rua, maibé responsabilidade ne'e fó mai ita, pozisaun ida-ne'e, pozisaun, ita labele haree pozisaun, hanesan oportunidade para hodi kontribui di'ak liután ba iha dezenvolvimentu nasionál liuhusi instituisaun ka Sekretáriu Estadu Igualdade. Iha tempu ne'ebé hanesan, ita mós hakarak hato'o agradesimentu kle'an ba diretora sesante, ba iha prevensaun, eis-diretora prevensaun kombate violénsia bazeia ba jéneru. Ida ne'ebé mós la'ós entaun sei, ida ne'ebé mós komesa nia karreira mós husi Sekretáriu Estadu Igualdade, halo nia kontribuisaun ba iha dezenvolvimentu instituisaun ne'e kleur, dedika nia an ba iha instituisaun ne'e kleur, i iha nia lideransa mós introdús, ha'u hatene ita-boot sira-nia servisu besik liu nia. Ne'ebé ha'u hanoin katak, uza oportunidade ne'e mós, lori ha'u-nia naran rasik, no instituisaun hakarak hato'o agradesimentu kle'an ba diretór Celeste, ne'ebé maka tan razaun, família tenke husik ita para hodi bá no livre, lisensa sem vencimento. Ne'ebé ha'u hanoin, ohin ida-ne'e, husi Sekretáriu Estadu Igualdade, hanesan lideransa másimu ne'e, iha menon ba xefe departamentu foun, no diretora foun, maka asume knaar ho responsabilidade. Tenke hala'o servisu profisionál, hala'o servisu ho di'ak, ekipa, valoriza servisu ekipa. Ne'e importante tebes tanba ita-boot sira lidera, sei lidera departamentu, diresaun nasionál ida ne'ebé ke ha'u bele mós dehan ne'e ezemplu ba iha Sekretáriu Estadu Igualdade. Iha departamentu ne'ebé, diresaun nasionál, departamentu ne'ebé mak sei lidera husi ita-boot na'in-rua ne'e, departamentu foun. Tantu Sekretáriu Estadu Igualdade, hanesan instituisaun tanba ne'e maka tenke hala'o servisu responsabilidade, servisu ekipa, respeita ita-boot sira-nia kolega servisu sira no mós lealdade ba instituisaun, funsionalizmu públiku. Ha'u hanoin ne'e, dala ida tan ba, boa sorte ba diretór Celeste, obrigada ba ita-boot nia kontribuisaun. Mai ita basa liman ba diretór. No mós basa liman ba diretora foun, diretora Olga. Diretora Olga i xefe departamentu, señora Carla Vicente. Di'ak, ida-ne'e mak ita-nia komparu husi ita-nia Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu. Tuirmai sei halo termu entrega ba despaxu de nomeasaun númeru 871/2025, Komisaun Funsaun Públika, ne'ebé sei entrega husi ita-nia Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu ba ita-nia diretór foun, xefe departamentu foun. Ho respeitu konvida diretora atuál, no xefe departamentu atuál, atu mai fatin iha. Nomeasaun númeru 871, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu ba ita-nia diretora foun no sekretáriu. Obrigadu. Tuirmai sei la'o mós ita-nia termu de entrega servisu nian, husi ita-nia Exelentísima Señór Diretór DNPG sesante, ba ita-nia Exelentísima Señora Diretór DNPG foun, no mós ba ita-nia Xefe Departamentu IVG foun. Por favór. Konvida ba Di'ak, ita-nia termu entrega servisu nian husi ita-nia diretora sesante ba ita-nia diretora foun. Konvida fila fali ita-nia xefe departamentu foun atu simu termu servisu husi ita-nia xefe departamentu sesante. Di'ak, ida-ne'e maka termu de entrega servisu husi ita-nia xefe departamentu VDG sesante ba ita-nia xefe departamentu VDG foun. Respeitu, konvida fila fali. Di'ak, sesaun ida-ne'e maka ita-nia termu entrega ba nomeasaun no mós termu entrega servisu ne'ebé ita-nia xefe departamentu no diretór foun nian. Sesaun tuirmai ita sei ba iha enkontru de jestores, tanba ne'e ha'u konvida Departamentu de Média Komunikasaun atu bele lidera ba ita-nia sesaun ida-ne'e. Oke. Tuir ajenda ne'ebé maka fó sai, ita tenke outra vez, entaun, jadi, mudansa ba ita-nia sekuénsia ne'e, tanba ne'e, ha'u respeita konvida,